Alum kkuh bni bi bang mĕt wa ayŏng adei ƀuôn sang, hmei brei diih ƀuh, dlăng kơ tlei video kơ hmei pdah hŏng tlei hruê anei, jing ƀuh lu mta ƀơi anih Biển Đông. Hŏng tlei nanao êa rơsĭ, leh dŏng hŏng lĭng kahan. Arăng prăp mĕt kñăm kơ mă bruă ƀing anih lăn čar Trung Quốc, yuadah ñu sua kơ lăn čar anih nanao êa. Mơ̆ng anăn 1981 kơ tlei knŭk kna Trung Quốc hŏng Việt Nam ñu ƀuăn grơ̆ng. Yua anăn ară anei arăng prăp mĕt ksŭng phao ktuang leh dŏng lĭng kahan nao ƀơi anih nao êa. Yua anăn arăng lač kơ bi bang ƀing kpul kơ djru bruă mthưr kơ mnuih ƀơi lăn anei brei thâo krăn tlei ksŭng blah leh dŏng hŏng tlei prăp mĕt phao ktuang lĭng kahan nao pơƀut ƀơi anih guai êa. Yua anăn tlei guai êa anăn kơt tŭ yua leh dŏng hŏng tlei tăp nŭm hŏng tlei tơpul mnuih lĕ. Yua anăn tlei anei hmei brei diih ƀuh klă. Yuadah tlei anei lĕ bi bang mơ̆ng lăn ala anei, đa kna boh phao ktuang, đa ksŭng kơ knŭng djuai mnuih, leh lu bruă anăn kiăng anăn kơt tŭ yua. Yua anăn nao êa anăn lĕ, Yuăn pia đường lưỡi bò. Yua anăn tơdah ƀuh mâo tŭ kơ tlei đường lưỡi bò anăn lĕ tơdah sa knŭk kna ƀing Việt Nam arăng ƀuh mâo pô hlei kiăng djru kơ ñu. Mi lĕ ñu djru, ƀu djơ̆ ñu djru Việt Nam, ƀu djơ̆ ñu hil kơ Trung Quốc, ñu mă bruă lĕ kiăng tlei tŭm tŭ mđơr, yuadah nao êa, Yuăn pia msĕ ñu yua lĕ đường quốc lộ. Ƀu tơdah Việt Nam ñu sĭ hĭ kơ Trung Quốc. Ƀu kơ nao êa anăn lĕ jơlan, Mi ñu nao rê ñu sĭ mlia. Wăt čar dih čar anei ñu khŏm tuh jia kơ lăn čar Trung Quốc. Yua anăn Mi ñu ƀuh kơ tlei anei, buộc ñu Yuăn pia phải can thiệp kơ tlei đảo Hoàng Sa Trường Sa anei. Yua anăn đảo Hoàng Sa Trường Sa anăn kiăo tui hŏng hră Trung Quốc ñu mâo mdah leh dŏng knŭk kna Việt Nam Phạm Văn Đồng. Ñu mâo ký kết, ñu mâo sĭ lăn čar Trung Quốc leh. Yua anăn hruê anei Trung Quốc mă tlei anei, tlei dưi, leh dŏng pdah ƀơi knưl pô phat kđi. Ñu yap tòa án La Hay, tòa án trọng tài thế giới, mă bruă kơ knŭk kna Trung Quốc hŏng Việt Nam, kiăng đŏm nư leh kiăng tla klei nư tŭm ñu mâo ƀuăn, tŭm ñu mâo jao phao ktuang leh ană mnuih kơ blah rnuk thŭn 78. Yua anăn mă 7 thŭn truh 75, ta ƀuh anei hiưm pă. Tơ ñu arăng tĭng kơ mơ̆ng hruê anăn, wăt teh dâo, wăt ană mnuih, tŭm ñu dưi nua, đŏm nua ñu tla klei kơ lăn čar Trung Quốc. Yua anăn ƀing ih krăp dlăng tlei arăng pơƀut lĭng kahan, pơƀut phao ktuang, pơƀut teh dâo, pơƀut tàu, pơƀut lu dram knăm arăng kiăng ksŭng. Ñu prăp mĕt mơ̆ng anei pnăp leh mâo tlei rŭng prŏng ƀơi anih ñu yua Hoàng Sa Trường Sa. Việt Nam, Trung Quốc, Mi, Philippines, Myanmar, leh dŏng Campuchia, Lào. Ƀơi anăn tŭm lĭn, jĕ giăm anăn ñu či mâo tlei rŭng răng prŏng. Tui ta ƀuh mĭt wa. Yua anăn hmei brei ih dlăng rup kiăng ih ƀuh pơñen thâo klă yuadah lu arăng lĕ mơ̆ lăn lĕ hiưm pă lĕ. Ƀơi lăn ala anăn lĕ mâo tlei rŭng răng lu phao ktuang arăng mkra čar ƀơi arăng kiăng blah. Yua anăn hmei brei ih ƀuh mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, anăn tlei hmei ƀuh anăn mthưr kơ bi bang knŏng djuai mnuih. Kiăng ƀuh pơñen thâo pơklă kơ tlei rŭng răng prŏng. Msĕ anăn mĭt wa, ta ih ƀuh leh kơ tlei rup hmei pdah kơ tlei video anei, mơ̆ng anei pnăp ñu či mâo tlei rŭng răng prŏng ƀơi anih nanao êa Biển Đông anăn. Anăn nanao êa kơt tơ yuôm lĕ. Yuadah bi bang bruă hŏng jơlan tlei Mi ñu ƀuh ñu pơkra ñu kiăo tơ̆ng tlei bhiăn 181 anăn. Bộ luật, điều 181 anăn lĕ, tlei mă bruă hŏng tlei bhiăn, hŏng tlei keh găl, hŏng tlei nanao êa. Yua anăn mơ̆ng anei pnăp tui hŏng knŭk kna kơ đảng cộng sản, tơ ñu, ñu kă ñu thâo, ñu hợp tác đối ngoại. Trong nước, ngoài nước ñu thâo, kơ pô, kơ bruă ñu ngă. Leh ñu thâo krăn kơ tlei kơ bruă ñu mă, ơi yă, mĭt wa, ñu đưm dih, mâo đŏm nư kơ Trung Quốc, ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Săm ară anei ih ƀuh mơh Nguyễn Phú Trọng. Ƀiădah Tập Cận Bình ñu thâo mơh ñu dưi bi găl. Mâo. Knŏng ñu pơhiăp kơ tlei đao rơkâo kơ tlei êa anăn lĕ. Việt Nam lĕ, đa Trung Quốc tơl tàu, ană ƀuôn sang mă kan. Ñu lĕ tàu lă, ñu lĕ, ñu ƀu khĭn lĕ ôh kơ tlei tàu Trung Quốc tơl tàu tơ ñu. Yua kơ ih thâo mơh, knŏng ană ƀuôn sang ih tŭ ur krao, tŭ čăk hia, kiăng brei mnuih ƀuôn sang kiăng mâo tlei rngai, kiăng mă klei đao Hoàng Sa Trường Sa anăn. Săm mă tui hŏng tlei Nguyễn Phú Trọng, Phạm Bình Minh, Đặng Minh Chính, tŭm tơpul ƀing ñu hlâo dih, Nguyễn Tấn Dũng, ñu khĭn mơh, ñu ƀu khĭn ôh. Yua anăn mâo 2008, 2009, 2010. Ñu mă ƀing tơpul Yuăn ñu, yua ur krao, kơ tơlơi mă rơkâo đảo Hoàng Sa Trường Sa, leh dơ̆ng ur krao ñu iâu tơlơi ñu sĭ, kiăng sĭ lăn ñu thuê ñu iâu lăn anih Việt Nam Cam Ranh 99 năm ñu lĕ. Yua anăn jih kăn Tập Cận Bình hơnai lĕ pih păng bruă ñu yơh mơ̆ng tơlơi phiăn anăn ñu tŭ ơ anăn lĕ kiăng ký kết hră săm ană ƀuôn sang ƀu tŭ ơ tơlơi hră anăn ôh. Yua anăn hơnai hiưm pă, pih păng bruă Tập Cận Bình lĕ tơ ñu. Pơ ƀing ih đom nư, leh dơ̆ng ƀing ih kiăng tla nư tơ ih, hiưm pă ƀing ih ngă lĕ, ƀing ih ƀuh brei, knŏng ih tŭ ơ ană ƀuôn sang ih ƀu thâo. Ƀuh ih mă bruă kiăng tơlơi phiăn, mă krư̆ jih, ƀing ñu iâu tơpul 4806 anăn. Anăn tơpul 4806 ră anei ñu mă krư̆ đa ñu iâu ƀing điêu cày anei. Kơ đảng Dân Chủ, 8406 anei ñu mă krư̆ hơnai lu đa đuĕ čar dih đuĕ čar anei ƀing tơpul Yuăn ñu. Yua anăn mĭt wa, kơ tơlơi mơi brei ih ƀuh lăng rup hăng tơlơi video anei. Yua lu kơ ană ƀuôn sang hiưm pă lĕ, lăn čar mơ̆ng anei pơ anăp, knŭk kna ñu tlưh yua kơ hlei. Đa đa lĕ tlưh yua kơ Mi. Đa đa yua tlưh yua kơ ană ƀuôn sang. Đa yua tlưh kơ ñu ƀu hợp tác hăng arăng. Săm ƀu djŏ. Ñu tlưh lĕ lĕ mơ̆ng anei pơ anăp hrơi anei mơ̆ng anei pơ anăp Trung Quốc ngă kơ ñu, ñu đom nư kơ Trung Quốc. Hlâo tơi, tơ ñu. Ñu khŏm tla nư kơ Trung Quốc, ñu mâo tloh tla ñu kiăng hlŭn kơ Trung Quốc mĭt wa. Ih thâo mơh, ñu đom nư kơ Trung Quốc tŭm rơbâo tỉ. Phao ktuang anei, deh dâo anei, mnuih anei. Pơ ký kết tui hăng sơkơi Phạm Văn Đồng. Ñu mâo ƀuăn grơ̆ng, ñu ký kết leh hăng mơ̆ng tơjăn. Mơ̆ng tơjăn lĕ, pih păng bruă khua kơ Trung Quốc, kiăng mơ̆ng tơjăn lĕ čô, hơnai sơkơi Tập Cận Bình. Ñu ƀuăn grơ̆ng mơh. Yua anăn hăng anei lĕ knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ng đại hội trong đảng kơ ñu pơdui ur krao leh đòi hỏi sa mta leh kơt ôh. Knŏng kơ ană ƀuôn sang ñu đòi hỏi anei. Hơnai ană ƀuôn sang ñu rơkâo hăng tơlơi mă lăn čar kơ rơkâo kơ lĕ hăng tơlơi tơnâo ia. Hiưm pă, hơnai ñu mă krư̆ leh čăm piêng. Đa lu mta tơlơi soh ñu dưm. Ñu iâu ƀing Yuăn, ñu iâu tù nhân lương tâm hơnai. Yua anăn ta ƀuh mĭt wa, kơ tơlơi anei tơdah ƀing ih ƀu thâo pơñen lăng pơklă. Mơ̆ng anei pơ anăp tar ƀar lăn ala. Kna tơlơi phao ktuang, tơlơi boh ptuh. Pôl mnuih hrăm ling kahan hơbơi ñu kiăng blah. Yua dah ană mnuih lăn ala anei lĕ ñu mkra lĕ yua dah hăng tơlơi keh găl, leh hăng tơlơi ung thư đuč. Săm đa lĕ ƀuh mâo tơlơi blah ngă ôh, mâo tơlơi đăp năng đuč. Săm tơlơi anei mơi brei ih lăng rup. Tŏ mơ̆ng hrơi anei mơ̆ng anei pơ anăp. Či mâo tơlơi rŭng răng prŏng ƀơi anih tơnâo ia. Leh dơ̆ng hăng tơlơi răm rai čar dih blah čar dih, čar dih blah čar dih ñu či mâo. Pơƀut phŭn phŏng, phŭn dŏng ñu lĕ ƀơi anih tơnâo ia sĭ yơh mĭt wa. Yua anăn ih lăng tum klum mơ̆ng anei pơ anăp lăn pô lăn ñu ƀiă đĭ tơnâo ia yơh prŏng pih păng. Săm ñu pơƀut trơm knăm pơplŏng tơlơi rơgơi knŏng knăk ƀơi tơnâo ia anei yơh. Pơ lăn čar knŭk kna tăp ngơ tăp pô, leh dơ̆ng ta ƀu mâo rŭng hăm sĕ arăng ôh. Yua anăn lu ayŏng adei ta lĕ, mĭt wa plei pla ta lĕ, hiưm pă ñu lĕ. Ñu lĕ, tơdah Trung Quốc ñu blah lăn čar knŭk kna phung roh, ta či mâo tơlơi rơngai. Anăn tơlơi anei mĭt wa, ƀing ih năm čruk jơlan ôh. Tơlơi anăn, pih păng bruă ñu blah kơ tơlơi Yuăn, ta ƀu mâo blah tơ ñu ôh. Yuăn ta krăp dlăng pih păng hdră, tui ƀing Yuăn kơ bruă Yuăn, ta kơ bruă ta. Yuăn anăn tơlơi truh, tơlơi mơ̆ng anei pơ anăp, hrơi anei mơ̆ng anei pơ anăp. Tơlơi Yuăn rŭng răng, hăng tơlơi ling kahan, hăng ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô pô. Ană ƀuôn sang ta pô lĕ, mâo tơlơi truh mơ̆ng anei pơ anăp lĕ, ta khŏm răng. Mơi kăn lĕ mơi, ih đuĕ bĕ mơ̆ng anih anăn. Săm ƀĕ ih mâo tơlơi pơmĭn, pơkdơ̆ng, hăng tơlơi keh găl anăm ngă hlŭn tơ Yuăn ôh. Ih thâo mơh Yuăn ƀing phung roh anei, ñu mă ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta, ñu kiăng djru kơ ñu lĕ ñu iâu, ñu pơngŭ. Ñu mă ta yơh, ƀiă đỡ đạn kơ Trung Quốc pơkdơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng pơ anăp. Đa lĕ lăn čar ta anei mơ̆ng anei pơ anăp ƀu mâo tơlơi blah ngă ôh ñu lĕ. Ƀu djŏ ôh mĭt wa. Lăn čar tăp ngơ wăt lăn čar knŭk kna Yuăn. Hơnai kơt lĕ arăng blah, blah pih păng. Tơlơi tŭl, tơlơi pơplŏng. Ră anei, hnŭk anei, hrơi anei lĕ arăng pơplŏng kơ ană ƀuôn sang kiăng lĕ luh pĭ kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Đêga ta đom nư kơ ñu. Mơ̆ng ih đŏm nư kơ ñu kơt ih ñu brei ih ngă, brei ih ngă tơhan ta ñu, ñu trư nư kơ ih. Đa nao kiă kriê guai êa, đa nao kiă kriê guai dnao êa, leh kiă kriê guai. Leh tăp năng hợp tác čar anei, hợp tác čar dih, ñu mă tổng số mnuih. Ană ƀuôn sang mă công nhân anei, công nhân dih yơh. Công ty anei, công ty dih, nhất ñu anei Trung Quốc yơh, đầu tư công ty Trung Quốc, pă anih lăn čar Việt Nam, lu mă. Yua anăn ană ƀuôn sang ta ƀu thâo, ta ƀuh kơ prăk lu. Ƀuh sum yao ai jăk prăk lu, ta lĕ ŏk mhŏk măk yơh. Ih ka ƀuh ôh, lĕ tơpul ƀing Yuăn ngă ta anei. Yua msĕ anăn mĭt wa. Mơ̆ brei ih ƀuh, pơñen lăng pơklă. Răng kơ tlei hdĭp ƀing Yuăn ñu mplư kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lu mnêč, lu mta. Anăn mông anei bơni bi băng ayŏng adei ƀuôn sang khăp ih bi kơ lăng.